Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita akan mempraktekkan teknik nafas dalam dan juga batuk efektif. Sebelum itu, perkenalkan, nama saya Yuliani, jurusan keperawatan. Dan saya Sri Mulyana Umar, jurusan keperawatan. Selamat menyaksikan. Sekarang saya akan mencontohkan teknik nafas dalam. Caranya yaitu kita menarik nafas dalam-dalam melalui hidung. Tahan selama 5 detik. Keluarkan melalui mulut. Ya, silahkan Saudari Yuliani mempraktekkan yang telah saya jelaskan tadi. Baik, saya akan mempraktekannya. Lakukan secara terus-menerus sampai pasien merasa lega. Baik, saya akan mempraktekkan batuk efektif. Yang pertama, tarik nafas, tahan selama 5 detik, batukkan langsung. Oke, ulang. Yang pertama, bernafas, kemudian tahan sampai 5 detik, kemudian batuk. Itu tadi video teknik nafas dalam dan teknik batuk efektif. Sekian dari kami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.